Nah hinaholongan damang dainang jalot tama barita na uli di partangyang atta di bagasa tikyon alanita para di maruhatta jumulo mahita partangyang. Damen ni debata na sumurung siyan saluhut na roha ima na mga ramoti mga rajay ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Pangatoyo do pamakuling mi marhite hasitongan ni hatami bay marsari ngari dihami di parsoran nami di partangyangan nami di bagasa tikyon ale Jehovah debata ama anak dohot di porbadia. Ay hatami do na tau hanguluan dihami jala marhite hatami do boton nami nani halomohon ni roham si hanguluhonon nami. Di naung maradi hami di bagasa tikyon pakulingi mahami manangi-nangi dohami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Sian hata ni debata barita nauli barita lastiroha begiot tamay di partangyangat di bagasa tikyon takas sian Markus bid 24 mamuhay mesan ayat 25 tolhas rodi ayat 40 sada. Markus ayat 25 Markus bid 24 ayat 25 sahat tu ayat 40 sada songnon padok na disi. Jadi laos dinasadari dungbut ari didok matu nasida beta marparau mahita tu baribaan. Jadi di palau nasida mana toropi di jakom maibana songoni tu bagasan parawi jala adong dope aka parau na asing udur dohot nasida dungi masama haba-haba nagugus itu tu. Jadi disapakom ma aka galumbangi tu bagasan parawi maradu diguhi parawi. Namudum doang goibana di atas halang mulu sada tartukan pudi-pudi ni parawi gabe disungguli nasida nama ibana di dok matu ibana ali guru dan di sarihor roham hitamago jadi hehe maibana hona hatama alugui di bahen di dok ma tu tawi sip ma sok jadi soma alugui jala menak situtu mah laos didok ma tunasida buasa songoni biar rohamuna dia do bain so ada hapor saud di hamu jadi hata hutan situtu manasida jala masih padoham ma halak dia do on guru dok nado hape alugo rodi tawi ido sahatna salom. Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta ha anggi na pinaribut horasma dihita saluhutna. Di partangyangat tadi bagasa tikon nung ngahujaho barita nauli sian Markus bid 24 ayat 35 sahatu ayat 40 sada epistel tamay di minggu tanggal 27 Juni 2024 minggu paupat tondung Trinitatis. Marujahado parsaurata di padohan jauh-jauh tu Jehovah di nasa hagugutan jauh-jauh tu Jehovah di nasa hagugutan berseru kepada Tuhan dalam kesesakan berseru kepada Tuhan dalam kesesakan barita lasiroha mei dia udi hamuna nang dihita saluhna na pasti ragam do aka nama baik kita tarsosak ragam do hagugutan nata adu pinuaing suku-sukun tuise jalatu dia doho jauh-jauh parsaurata paingotok kita marhite hatani debata madok holat tu Jehovah mahita jojo Jehovah do namarwaso di atas ni saluhut tarpapatu ibana jala tarpatunduk ibana do sude aka hagugun nama beko targuguti alani akada mang doho dena ahape nama asa di bagasan gulung si pamoto ido tu hatta jala tarsongga ibana do saluhu nai tartaluhon ibana doi jala ibana rade maddopang saluhu nai asa marhamonanga kita juhum mati bana ado parsoryom punai ado mabekko nang targugo takadamang doho dena tagamod don weng topet ho mangadopi hagugutani botoma juhum mai tu Jesus Ido tong na masa tabigi di jamitat di bagasa tikyon. Di namar parau Jesus rabdo kasisian na dung makubasi di bagasa sadari naboloni. Dido Jesus ma beta mahita marparau tu baribaanin. Di tao Genesaret na sida
na melayani laho naing tu bariba ni tawima di guari di son itu luat gadara. Naung songoni gudang ni pakubasyon ni Jesus di topi ni tawi di Jesus beta mahita tu baribaan dung botari ngagudang di pangajar diajarhon ibana tu akan torop mulut azah di jolo ni jami tosoi nama torop ni jolma di topi ni tawi mabegia ka pangajarion na marnida dohot akahalungangan na binenna alani idang talup hola di sadenganan akahalungangani patiponna do hanguluani do pangajarion taringot tu rajau banu agi jangi alani dungbut ari beta mahita tu bariba ni tawan. Kadamang dohot dinang nama syalonga kita Jesus mengajak, Jesus mengarahon alai di perdalanan da sida lau manari pari mamulus tau Genesaret topu masa alugu na masay gugu na mabain ro galubang tu parahon na sidai gabi hatahutan na kasisiyan na di bagasa biar na sida sementara Jesus didok di jamitate di bagasan na tarpodok di dukan di pudini parawi. Kadamang dohot day nang roga lubangi manosak parawi. Jesus boy modom bisi maharo jojo kasisian nai didapot to Jesus didok guru dang disarihon roham hita mago jojo tu Jesus dungi hicap dungo ma Jesus siap podo manai disonggak mah alugui dipasip mah galubangi gabe menak mah dungi Jesus di dia doha porsyon muna buasa tahu tak kamuna nin akadamang doho day nang imana masa tabi giri jamitaton alani tapi hutihut mah ragam na naing si putihatta lau pamorahon partodiota patuguhon haporsyota jalan natau hanguluata asa dohot to taruli dihagugundo waso ni Jesusi asa dohot to taruli majouhon saluhu na parstoryomi na manosa ngulumi tutuhan Jesusi parjodo akadamang dohot denang naing takas boto otak natotong do HP bui masa paru kilon hamaolon dohot akasi taono atik pe naung rap dohot Jesus iba idona tabereng jamiton nate Jesus dona mengajak Jesus dona mangarahon nama dok beta lau mahita tu bariba ni tawan nin beta ma marparau mahita tu baribaan nin nga Jesus na mengajak kate a Jesus na menginisiasi perdalanan ni alay tong do piadong boy rongom hasusaan jadi suatu pitor madile hoy nang suatu gabi maul ho lihat dunia rohaku lihat dunia gugukku o dunia na mga lepiliakku berjudo nian alay bahasa me kumasa si taon nonon suatu pitor ni narohama te dan gabi jaminan nera kaidok Jesus molorak do tau hamu dang adong beha maulom nera kaidok Jesus yate balik sa didok neng mangi hutonau ikut siap manuh silanginin nate ikonolo do mas sudah hodirinin nate ikonolo do bahkan pajuluhun harajon di debata pajuluhun Jesusi daripada ka na asing nai ikut siap doate alanya kedamang dohot dei na boto otama tutu saya dong doa ka hamaulo do paru kilo ni nang pedang mardongat Tuhani alena pasti taruli do di hamonangan ganup na mardongaton Tuhani edang adong waso na tut mangibangi hagugundo waso ni Jesus asal ma tapasahati tu ibana napadua huna kadamang doho dena na mardalad do manari paritawi
Memang didok tau Genesaret teh. Alena pasti taboto do ete tau Genesaret sarupa me do Galilea. Sarupa do itu ete do Laut Tiberias ini teh. Di dia nasida nama dokoni na pasti anggo masukna sarupa do Danau Galilea. Tersongon Danau Toba dia teh. Danau Toba ninna mulai parapa pe bana di Danau Toba. Lau ibana tu ajibata tahun ni ajibata ninna. Lau ibana tu sililit tu aha tu silalahi tahu silalahi ninna teh. Lau tu bakara tahu bakara ninna. Alai sa setongna Danau Toba. Manang di Pulau Samosir rate. Alai akka nahuma nani dok naon Danau Toba do yate. Alai di dia ibana nama dok konon olo gabe guarni hutai di dok kate. Di Nasaret di dok Danau Genesaret. Mulo di Tiberias ibana di dok Danau Tiberias. Hape sa setongna Danau Galilea idu sudiate. Nabi dangi jala na masai balga. Alania kedamang do dainang di si Jesus nunga mengajari ragam diajar hutuak kana toropi. Dua yang didok Jesus beta matu bari bani tawan. Ujungna di tadi kondasi dama kana toropi anu ngabuta hari. Masa ma alugo na masay gugu. Mulo di Matius dok koni alugo siapa lautus innate. Alugo naso ni sangka-sangka. Alugo na buito puro naso ni duga-duga Danau Galilea nagudang aka bukit-bukiti olo mabenggabe marpungu hipal alugui olo mabenggabe gugu naik galubang yate ido nama bayan buy masa songon yate ala di adong aka bukit-bukit nama bes songon nagabe pungu hipu alugu yate asa dangi sangka-sangka buy masa te akadamang doho denan enang gulutop bejo soriate menak do di bulan ay tabayak ko mo na Jesus boy mo dumate jaladang adong dike dan nagutur danawon di hapurhatan na sida alay di namardalan nido gabito puro alugo siya palaw to siyate kadamang doho din ang namasahulong kita na yung paingotok kita dotongi ay jujut dotong ate nabuy masay di bagas ang ulut tate. Dang di Galilea, manang di Nasaret, manang Tiberias sita nuaing namar parawi. Alawi masa do yate parawi, ay jujut parawi di do bahtera rumah tangga nin nate. Mungkin terlalu kecil bahtera kita untuk mengarungi kehidupan yang besar ini. Terlalu kecil bahtera rumah tangga kita menghadapi ombak kehidupan ini. Pastikan ada Yesus di dalam rumah tanggamu. Garejai pete. Mulo tabereng songol lugo ni okume nei menang PG kan galubang do di bahay di atas ni adong solu manang parawat lalu adong salib. Jadi di atas galubang do dang merak di bahay na lo aiki margelubang do ate. Asa nabuy masa do nang turi ya. To puro galubang ate akadamang do hodena. So binotoy sa mabuan ni. Ati do situ hati do pandita ati do ruasiate boha pastihon adong Jesus di bagasan pastihon adong Jesus di tonga-tonga ni parao ni parumah tangga mi Jesus ulu ni huriai imana buy pamenakon Jesus do raja ni rumah tanggai ibana do ulu ni rumah tanggai ibana do natuk pangalualuan juhut ibana atik do nuay ngate masa songoni topet di bagasan ngulum nuay ngate di nama nangi hita jamita di partang yang kano atik do topet nuay ro rongom dang di Galilea hita nuay ale ro galubangi nuay tutonga-tonga ni Jabutta dang di Galilea hita nuay ale ro galubangi di tonga-tonga ni Huria boha olo do homat juhot tu Jesusi namasay idam akadamang doho dena di paingoti do hita di namabiyar akasisian neta hutan api Jesus boy menak boy modom dihalangulunin na bisa dahalangulunin boy menak Jesus si basa boy songoni
Akadamang doho deh nang papatar hodo jut biar ni rohani jol maido mabeganggu. Lomos ni rohani jol maido ay sunang gomo hadapi ngalidok mago hitanin kita binasanin. Ape di si Jesus buido mudo mate. Om mamulanung nga mabiyar. Akadamang doho deh dang naasal akasisya ni. Bahkan berdohonot tadi orang-orang profesional sesungguhnya mereka soal danau, soal gelombang, soal ombak ate, soal alugo, hanya biasa dunia sida ditahui. Alay nang dohonon narutong marhite honiate, naso jadi pangasahono muhagugo dok kahliammu. Dang tu kigabe jaminan. Manang deng dohonon na kaya kadamang do na pabuwa dang alugo na biasa biyon. Dang galubang na biasa biyon. Ngasong ni hebat. So nakinani siya palaw to sinabasa batak di Mateus ate. Alani do kadamang doho day nang tartanganan ni nasida be galubagi. Dak tartanganan nasida be panosa ni obaki. Banaro tu Jesus ate. Jadi jut ya kahlian do aka hagugutay dipaingot kita dang tuk hagugo do hamalota law mga dobi kotong do rap dohot Jesus. Namangihut Roma ho tu Jesus. Pasaha matu Jesus. Odo nang berengot ta. Poin namang ihuti ate. Pasaha matu Jesus saluhu na kanamasay. Pasaha matu Jesus saluhu na parsoryomi. Iba na do natuk pamenakon, iba na do natuk pasipon, iba na do natuk manonggak. Waso na ni habiarami. Moloho mabiar tu si alayang go Jesus tarsonggak sadoi. Molo manonggak berarti nagumugo do waso niya te. Natumibo do ibana. Ibana pasipon alugui. Ibana pamenako disongga sip sok nina. Ibana do napuna hagugo di atas ni saluhut jadi-jadian na do saluhut na. Nasa na adong. Dia yang maha kuasa. Karena itu kepadanya tunduk segalanya. Natino panai taui alugui tunduk doi tu panopai ima Jesus tu hatai. Asa adun waing na mabeko mabiyar. Adun waing na mabeko tahutan. Jesus marhuaso do lau papatuhoni. Jesus marhuaso do patukoni. Boy do hona hatay bainon na. Ay moloy ba na manungga na kinani. Berarti natumibbo do waso na siya saluhut natin. Alanya kadamang doho din. Tarpamina Jesus do saluhut na namabeko biyahaton dohot na mabiyari. Tarpamina Jesus doy. Sahiti donway naro manusa ngulumi pitor mabiyar ho juhot to Jesus. Unang gabi panik. Unang gabi busi sahod. Pasti ho na dong Jesus dito ngatongan ni rumah tangga kami. Pasti ho na dong Jesus marhuaso dia ka persoalado di pergumulan mi. Tarpamena Jesus do saluhut na akahamaulan mi. Amin. Ahape na mabenggutur pikiran mi. Ahape na mabahin terombang ambing rumah tangga mi. Ahape mabahin terancam nuang ekonomi mi.
Roma hotu Jesus. Ibana do natuk pamenakon saluhuk nai. Asabui ho mardalan doho dekat. Akadamang doho dena. Di paingo Jesus do hita. Di paingo Jesus do hau, di paingo Jesus do saluhna. Songo padokna tuak kasih siamne. Buasa songo ni biar ni rohamuna. Dia do beswada hapor semuna. Akadamang doho dena. Hajol mautai nuang ditegor Jesus yate. Karena memang ketakutan itu manusiawi adanya. Jadi sudah dojol menghadapi biar yate. Kudok makin dimulanai nangpe partuha kita, nangpe siuto Kristus kita, nangpe nang rakdo Kristus kita. Dang namar lapatan dang arung persoalan, dang namar lapatan ipa buat dang arung beparuk kilo. Alai si halas sonotta, adong Jesus rap dohot kita. Adong hasahatan ni dua luta, adong hasahatan ni sudah situasi do kondisi data adopi. Jala ingok ma hapor siaonido papatarom adang mungkin galubangi mangalonok ko parawi rap doho Jesus do sisian nai asadang pas na do ni sisian nai ate dang disari roham mago hita kita akan binasa tu so mungkin do ate akadamang do dena anggo pos rohana sida nga di baida dana sida sungguh dia Jesus mabanak kata dalungan ni tunglas alogo sa palutusi mamabay mati na sida ngay bereng si malolong na sida ak kahalungangan mujijat alay buasa dope dohonon na binasa hita karena bahasa ketakutan sobohado pe alay dokon mago hitanin dang disari rohan dang pasobon di Jesus si dang puluk rohana di si ate akadamang do dena disari hodo hita di boto do biar mi ale basa bui modom ibana na pasti dang adong waso na dihabiran di Jesus dang adong waso na bui palida-lida Jesus so ngoni pe galubangi ang ibana menak do di atas ni ay tarsongga ibana do dang tu galubangi law mangagohod Jesus dang tu alogoy mangalonokon parawi ni si Jesus asa hapor siyaw ni ikon na dong di bagasang mulut tati akadamang dohot dena idam sape kaluar padohan yang kasih sen nemadok halak dia doon guru dok na do HP alugo rodi tawi guru dok na do HP alugo rodi tawi neng dohonon na yate kadamang dok dena neng dohonon jamitot tuaw sa guru di Jesus sido alugo doho tau saluhu na hukum alami ditoro ni waso ni Jesus sido tarpatuduk na doi dah adong haguguun na buhay mabayan talu Jesus si ay ditoro ni waso na do saluhu na alam niya kadamang doho din ang namasyaw kita marhite-hite pangatoyo do pamakulingon ni debata juhom ma tu Jesus si iba na do natuk pamena alugo doho nasa galubang ni Portibio galubang ni ngudui tarpamenak iba na do alugo doho tawi tarpamenak iba na do galubang ni pardalanan ni ngulumi ay jot songgot ro topu parsahitoni parukiloni sitaunoni harugiani kegagalan ni Olo doi gabe sa songon akka sisean ni hita. Seolah-olah mubang-ubang manang di ulus-uluson alugwe. Alay boto ma. Sari honon ni Jesus doho di setaunom ni. Porsea maho.
Juhum motibana. Berserulah kepada Tuhan. Berdoalah senantiasa. Bawalah segala pergumulanmu kepada Dia. Karena Dia yang berkenan untuk menolong. Amin.